me te cari cul te ito cima, orba si me e tole te covid ma vongianu. Nata, mi lulli la ma ogni rani ves, cali mi cancre, così ti va qui ma poco cu, o co ti go tanto, me te pe al natima. Rabi, rabi! Yhtä timpäälehtä, kui ilus se oli. Sillä oli kuusi hyviä kellukkes. Seitsä kellukkes kivrikkas. Nee, rohkem kuin sinu kotul. Ma ütlesin piipäälle, et minku kohe sisse elama. Aga seal nutime olla, päike ei paista vana tamme vahelt hästi läbi. Lõunane päike paistab kindlasti. Ei, ootame kuni vesi alane. Äkki on minu kodus veel asja, kuigi see oli tõesti ilus pipele. Aga mine mõne teise lille sisse elama. No on pipele ja peab selle pärast pipele ühes elama. Kuulge, seda asja peab uurima. Kuhu poole see vana tand jääb? Tulge mulle järele, mina teen. Mul on niigi häda.
kivele neid elas enne viie kellukesega majas. Nüüd oli seitsme kellukesega majja. Vihm uputas ta maja ära. Tänases saavad nad ühes tilles elada, mille uueks aadressiks jääb piibelehe kõik seitse. Ühises perekonna nimeks jääb piibelehe. Kas kellegi on midagi öelda? Nii, keegi ei taha midagi öelda. Tähendab, et kõik on nõus.